Aap, MSC-mut uteqqippugut, aajuku angutini. Trenngorniutilersut, bronzennanniutilersut, tassa jareqqapput, tassani unammilerput. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit aammalu Nuuk Nuumminngaanneersut aajukualu unammisut ilisaritinneqarput, tassani taagupallassinnaavagut unammisuulersut allaqqaartuuppullu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut ukua arsartorivaat. Et, Suersaq Nathanielsen, tre, Karl Rosbach, fem, Minik Rasmussen, otte, Peter Frederik Olsen, syv, Lars Møller, 11, Nuno Lars Olsen, ni, Anders Kortsen, 10, Lars Peter Sandgren, fire, Patrick Larsen, seks, Ulrik Berthelsen, 13, Solveig Geisler, 14, Milan Olsen, 15, Jørgen Vetterlein, aammalu 16, Pilu Rasmussen. Sungiusaasuuvorlu Peter Frederik Olsen taki, ikiortigalugit Johan Mail aamma Mette Jørgensen. Taava Nuummi uku arsartuupput: et, Ole Christian Fritzen, to, Knud Madsen, tre, Jørgen Madsen, fire, Abuchar Bjerre, fem, Jens Peter Kleist Rosbach, seks, Ludvig Svendsen, syv, Miki Duku Sørensen, otte, Inuk Ostermann Sørensen, ni, Ingo L. Hansen, 10, Gustav Ostermann Egede, 11, Dan Nielsen, 12, Dacia Bum Villadsen, 13, Miki Johnsen, kiisalu 14, Knud Clausen Skifte. Sungiusaasuuvorlu Thorkild Rødskov Jensen, ikiortaallutik Jens Bang aamma Kristen Rossen Bjørn. Aamma tassa uku ippassaq aamma imminnut unamminnikuupput. Taamaalillutillu imminnut nalunngilluarpoq aamma ippassarlu oqarsinnaavugut unamminertik immaqa ullumikkut kissassaatituinnaq ingerlannikuullugu. Tassa ippassaq imatut ajugaaniartoqarpasinngilaq, sakkortunngitsunnguamik imminut unammerujoorput. Ullumikkut assilissaq allarujussuunissaa ilimagisariaqarpoq, unammineq ilimanarpoq arlaleriarlugu aamma unitsinneqartassagunarsivoq sakkortuuliornerit peqqutigalugit imaluunniit natermi uppinnerit allartertariaqalernerit, allartiusariaqalernerit peqqutigalugit. Nuannertorujussuussagunarpoq uku holdit imminut unammilluartaqigamik. Ilimanarluinnarpoq tassa ullumikkut allarluinnarmik sukataassuseqarlutik Japanimut isernissaat ippassaq, immikkoortoq siullermi sukataaraluarput, tamanna kisianni unamminerup imatut pingaaruteqannginnera pissutaalluni unammineq naajartornerani annikikkami tamarmik sukataarnerat. Tassa malunnartorujussuuvoq aamma isiginnaarlugit, assersuutigalugu Nagdlunguaq kinguaqqagaluarluni iluatsitsinngitsooraluartut bænkimi sungiusaasuat qungujularujoorluni illartarpoq. Ajugaaniavissorsimasuugunik taama eqqissisimatigisimut pissuseqarsimanavianngikkaluarpoq. Tassami ippassaq Nagdlunguamut imatut pingaaruteqaraluarpoq, unamminerat finalimut angussinnaallutik Nagdlunguaq, kisianni tassani aatsaat målinik 34-nik ajugaagunik finalimut angussinnaagamik, kisiannili unamminerlu aallartiinnartoq malunnarsimmat taakku målit anguneqarsinnaanngitsut, qanoq oqassaaq, ingerlaannaq sakugilleqqipput unammineq. Tassa NÛK arsartugissaartigami aamma taama arsartugissaartigitillugu Nagdlunguaq normu målinik 34-nik ajugaasinnaanissaa takorloorneqarsinnaannginnami. Ippassaq aamma NÛK-miit stregimik ingillutik målertitseqattaanngikkunik. Aamma. Værsgoorlutik. Uani aamma målmandit aalajangiisooriaannaapput qanoq angusaqarfiusinnaanerani, ippassaq aamma Nuummiuni målmandi unammilluarnerpaatut toqqarneqartoq Taatsiaq Bom Villadsen takussavarput ullumikkut taama arsarluaqqissinnaatiginersoq. Tassa målmandit pingaaruteqartartorujussuupput. Pissanganassaaq Taatsiaq ullumikkut ippassartullu arsarluartigissanersoq. Ippassaq eqqaamanerlunngikkukku aappassaa arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Anders Kortsen. Maani aallartissimavoq. Angu Lars Milan Olsenimit arsaq aallartinneqarpoq. Karl Rosbach, Jørgen Wetterlein. Karl Rosbach. Issiallalaarluni. Forsvarit sillimaffigilluarlugu Karl Rosbach taamatut måleriallaqqinneq nalunngilluaramikku. Nuno Lars Olsen, Anders Kortsen, Karl Rosbach, Jørgen Wetterlein. Tarnerup killianut Annassimut ilasimasumut tunniuteriarneqaraluarpoq. Nuno Lars Olsen, Karl Rosbach, Jørgen Wetterlein. Aamma Knud Jessen skifte assiillualaarpoq. Assut Karl Rosbach eqqartorsimagunarpaat. Aamma Knuutip ukiorpaalunni Karl Rosbach iliginikuumiuk nalunnginnamiuk. Qaqugu immaqa sukkullu måleriartarnersoq piareersimaffigalugu asserpaa. Imminnut unammilaavissussagunarput. Aamma ungasissuineq malunnarpoq ingulluareersimasoq nipitoorujussuarmik isiginnaartut. Tuarsaalerput. Nallunnguaq arsamik pissarsiortupput arsaq. Nuuk, anisinneqarmat. Saamittartik Inko Hansen isersimaqqaartinngilaat, arlaannik taama ajoquteqarnerani. Tusanngilaq. Tusanngilaq naamik, Nuno Lars Olsen tikinneqarnani arsaq inissilluavillugu isertitsivoq. Nallunnguaq taasaqartillugu. Minutsit marluk sekundit 30 ingerlanneqareersut. Nuuk tunniuteriarlutik aallartipput. Jørgen Madsen, Miki Johnsen, Gustav Ostermann Egede, takussavarput suna maaniutini atussaneraat. Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen. Miki. Tassa malunnarpoq Nagdlunguup Gustav Ostermann Egede malikkaat systemimik aallartitsisoqalermat. Gustav Ostermann Egede aallarluaraangami silataaninngaanniit pissilluni isertitseriallaqqissukasiusarami. Maluginiarsimagunarlugu systemiat taamaasillugu. Ingerlaannaq siuarfigamikku iluatsisinngitsoorpaat. Nagdlunguaq, Nuno Lars Olsen, Anders Kortsen. Sanno Kilian Milan frivikkaluarpoq. Karl Rosbach. Sikkualaavikkaluarpoq. Miki Tuku Sørensenimilli aamma sillimaffigilluarneqarluni. Miki Tuku Sørensen aamma stregimi assersuinermi pikkoriffigisaramiuk asseeriarneq taamannak. Nuno Lars Olsen isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Kisuumik siumut Nuuk saassussipput. Miki Johnsen sassarfigineqannginnami isertitsivoq unammisut naligiitilerlugit. Nuuk ataaseqartillugu isertitseqqaartuuvoq nummer 13, Miki Johnsen. Tassa nalinginnaasumik Miki Johnsen assersuinermi anisimatitaasoq massakkullumi aamma aneqqippoq. Assersuinermi siuliani aninngitsoorami taamaasilluni qummut arpaqataasinnaalluni kontrafasimi. Karl Rosbach issittuulaavikkaluarpoq målilli qulaatilaarlugit. Gustav Ostermann Egede. Nu skifte. Jørgen Madsen ilummut appakaanniartoq asserneqarmat 3 meter kast Nuummut, Miki Johnsen, Gustav Ostermann Egede. Nuuk tuniorapput. Miki Johnsen, Jørgen Madsen, Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen. Aamma isertitseriaraluarpoq målillu uniorlugit. Karl Rosbach titarnermut. Minik Rasmussen. Ilummut pulasimavoq. Tikissimaneqarnanilu. Isertitsillualaavilluni Nagdlunguaq siuartippaa marloraartillugu. Ilulissaniit arsamik inooraatileqqipput. Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Miki Johnsen, Jørgen Madsen, Gustav Ostermann Egede. Aap, uani. Gustav Ostermann Egede. Siuarfiginerani ilummut pulapallappoq, tunilluarneqarlunilu. Trevilluni isertitsilluni. Aammalu Jørgen Vesterlein isertitsilluarlualaavikkaluarpoq. Kaassiaq Pum Villadsenimilli asserneqarluni. Aamma unammissualaavipput aajuku. Målmandit assiillualaaveqattaarput. Pilu Rasmussen, Gustav Ostermann Egede aamma isertitseriartoq. Asserlualaavikkamiuk. Allummaarmiut aamma siumut sukkasuumik kontramik saassusseriaraluaramik sakkortuneramik imummioq arsaq tigoqqippaat. Miki Johnsen, Gustav Ostermann Egede, Jørgen Madsen. Iluaarput. Tassa inussivini pitunermik imminnut oqaluunnissartik ajornartorsiutigerpasippaa arsartut systemi suna aallartissanerlugu. Johnsen alluarpallaarsimammat. Tacklertikkunaraluarpoq. Alluarpallaarnerarpaali. Straffiunerusinnaajunaraluarpoq aamma. Iluaniippasippoq. Qularnanngilaq Annassip paarsisorisani taamannak unammilleqattaassajunnarsivaat uani unamminermi. Annassip fintillaqqissorujussuugami atorluartaqaralugu aamma Annassimik paarsisoq tamatigut ilungersortitaasarpoq. Nagdlunguaq, Jørgen Wetterlein, Nuno Lars Olsen, Karl Rosbach. Nuno Lars sammerullianik pulavoq. Oj. Jørgen Wetterlein. Annassi, Anders Kortsen. Annas. Annassip Karl Rosbach. Simananngitsoq sinaani tunivaa. Jørgen Madsen isertitseraluarpoq. Målip napasualerporlugu. Nammineq una pikkunalaavissimaq aallartippoq minutsit quliiluangajaat ingerlareersut. Sukkapput tamarmik. Tamarmik ujaminnakkusorpasillutik sukataarput. Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Aamma nissamut ikisinnaavara aallartitsilersut. Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Sinaanut, Gustav Ostermann Egedemut. Tikissimaneqanngitsumut. Qarluni. Gustav Ostermann Egede isertitsivoq, unammisut naligiissaqqilerlugit. Minutsit quliiluat ingerlareersut. Tamarmik pingasoraarput. Takusinnaavarpullu aajuna. Nagdlunguami Lars Møller isertinneqarpoq. Aatsaat arnat naammassimmata soraarnikuugami kissasseqqaalaartussaalluni. Kissassimavoq. Nuno Lars Olsen, Jørgen Wetterlein, Karl Rosbach. Ilummut Nuno Lars pulasoq. Titarnerup killianut tunineqaraluarpoq. Iluatsinngitsumik. Nutsunneqarpasinnguatsiarunaraluarpoq aamma Nuno Lars tuneriarnerani. Uani aamma siggartuusut Otto Larsen aamma Oluf Josefsen ulapisitaangaatsiartussaagunarput taamatut unammisut. Tamarmik sukataartigimmata. Jørgen Madsen, Miki Johnsen, Gustav Ostermann Egede. Ammaaniarnissamut aallartitsissallutik angrebsåbningimik piareersarpasipput. Sannguartut. Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Miki Johnsen. Arserneqaraluarluni. Isertitseriarpoq iluatsittuulu. Sisamaraatittugu. Karl Rosbach sinaanut. Lars Møllerimut. Lars Møller, Karl Rosbach. Miki Tuku Sørensenimit. Arsaq pissarsiarineqarpoq. Aallaqqaataaniit Nuummiut arsamik tunioraateqalerpasipput. Miki Johnsen. Aquppai sumik angrebsåbningimik ilani aallartitsissanersoq. Gustav Ostermann Egede, Jørgen Madsen, Miki Johnsen. Jørgen Madsen. Arsarli Nuummiunit. Pissarsiarineqarniarakkaluarpoq. Aamma isumaqataarpasinngiippoq. Miki Tuku Sørensen, Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Aamma Miki Johnsen. Pissartuarfigineqannginnami aamma isertitseriarpoq. Iluatsittuulu. Jørgen Mætterlein. Aamma pissarfigineqannginnini atorluarlugu. Inissilluaqalugu arsaq isertitsivoq. Nagdlunguaq. Sisamaraartillugu. Jørgen Mætterlein tassa isertitseriarluavittarami taamatut unitsinneqartariaqarpoq. 3 meter iluani. Isertitsisinianngikkaanni. Aap. Aamma aatsaannguaq takuarput taamatuttaaq Miki Johnsen. Taamaaliortariaqartoq. Aamma aana Gustav Ostermann Egede. Lars Møller. Aportaammat. Frikast. Nuummiunut. Målini nikingassutaasut marluinnaasut Nagdlunguaq stressernissaminut pissutissaqanngikkaluarpoq. Arsaq annaapalluppaa saas isertitsiniarnissassami periarfissarsiornermi. Takusinnaavarput Jørgen Mætterlein anilluni. Ulrik Berthelsen isertinneqarsimavoq. Jørgen Mætterlein anersaartartinneqalaarpoq. Nuuk tunioraapput. Miki Johnsen. Jørgen Madsen. Gustav Ostermann Egede. Jørgen Madsen. Miki Johnsen. Miki Johnsen aportaammat. Nagdlunguamut. Frikast. Peter Rasmussenip Jane Lars Olsenimut. Jane Lars Olsen. Karl Rosbach. Jane Lars Olsen, Ulrik Berthelsen. William Olsen. Manu Lars. Saamma killianut. William Olsenimut tunniutaraluarpaa. Piareersimalluarfigineqarlutik Nuummiut assersuisuaniit. Jørgen Mætterlein, Ulrik Berthelsen. Gustav Ostermann Egede. Anersaarpassuarnik nittaavigineqarpoq. Gustav Ostermann Egede. 3 meter, Nagdlunguamut, Karl Rosbach. Manu Lars Olsen, Lars Møller. Karl Rosbach. Miki Tuku Sørensenimut asserneqarpoq. Tassa Nagdlunguarmiut immaqa bakkinalaasigut iluatsinnerussavaat Misileeqattaartuugunik, qeqqani ajornakusoortorujussuuvoq. Aappi. Nuummi qeqqani assersuisui Miki Tuku Sørensen aamma Knud Skifte assersuillaqqissorujussuupput angajaarsuullutik takkajaajugamik. Taava imminut aamma sungiusimarpasillutik. Titarnermut killinganiittortik Milan Olsen immaqa backinut fløjimilluunniit inississinnaasuunik nattuunik periarfissanik pissarsisinnaagaluarput. Milan aakajaarsuugami. Gustav Ostermann Egede. Pissilluarissuni aana isiginnaarput. Isertitseriarput isertitsillunilu. Nuuk arfineq-marloraartillugu. Karl Rosbach. Nassimut Anders Kortsen. Sanna killinganut. Nuno Lars tungujaaluarpaa, Nuno Larsili. Piareersimanngitsoorluni. Arsaq. Feltip iluanut. Ulammat. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Miki Johnsen. Jørgen Madsen. Gustav Ostermann Egede. Arsamik tuniorput. Ulapparput sumik aallartitseriassanersoq ammariarnermik. Gustav Ostermann Egede, Jørgen Madsen, Miki Johnsen. Arsaq annaavaat. Karl Rosbach, Ulrik Berthelsen, Nuno Lars Olsen. Taatsiarput Villadsen inissisimalluarpoq. Periarfissangatsiarsuarmik Nuno Lars pissarsigaluarpoq. Arsammeqappallaarnani. Sakkuitsunnguamik iserteriarpasikkamikku. Aap. Taatsillu. Aamma Nuno Lars iligisarnikuugamiuk piareersimaffigilluarlugu asserpaa. Takusinnaavarput Inatsisivimmi inissat tamanngajammik. Tamakkerneqangaalersimasut. Gustav Ostermann Egede. Ilummut appakaalluni. Ilasoq Karl Rosbachimit. Ajornaqaaq Karl Rosbach minutsit marlunni. Ilisitaavoq. Aavalu Annassi. Anders Kortsen feltip iluani assersuisimammat straffemik. Nuummiut isertitseriartussaassutik. Nalinginnaasumik banedommeri naalagaasaraluarpoq ilaa. Banedommeri sungaartuliiginnarniaraluarpoq. Nuummiut målinik sisamanik siuarnissaminut periarfissaqarlutik takanna straffemik isertitseriartussanngorput. Suersaq Nathanielsen målini Nagdlunguami isertinneqarsimavoq. Gustav Ostermann Egedelu piareersarpoq isertitseriarsilluni Nuummi. Målilli sannerutaat aqquinnarlugu. Taamaalillutik målini nikingassutaasut suli pingasuupput. Minutsit marlungajaat Nagdlunguaq ataatsimik ikinnerussaapput. Nagdlunguaq arsamik aamma sinaatigut ingerlasoorpaat. Ulrik Berthelsenip Nuno Lars tuneriarnerani sakkortuneramiuk Nuummiut takussavagut ataatsimik amerlanerunertik saassussinerminni atorsinnaanerat minutsi ataaseq sekundit 15 suli amerlanerussapput. Miki Johnsen, Jørgen Madsen, Gustav Ostermann Egede. Gustav Ostermann Egede. Måli uniorlugit isertitseriaraluarpoq. Periarfissangatsiaq marluk tulleriit Gustav Ostermann Egede atorluanngitsoorpai. Nagdlunguarlu. Team timeout tusaalaartigit qanoq oqaasissaqarnersut. Taanna aqquttarpoq. Tumi massakkut ikinneruvugut. Sivitsorlugu, aamma nappaanissaa. Assiaarata. Assiartoqassanngilaq. Ai, pikuaq, pikuaq. Ai. Tassani tusaasinnaavarput aqutsisuat Karl Rosbach. Team timeoutimi oqarfigivaa ilani ikinnerugamik piffissaq ingerlatilluaqqaaqqullugu aammalu sukataarneroqqullugit suli unittuusaqqagamik minutsit kingulliit assut isertitsinissarput ajornartorsiutigamikku. Aappi. Eqqartorneqanngilaq Nuummiut isertitseriartarnerat qanoq unikaallatsissanerlugu, unitsissanerlugu kisianni immineq isertitseriarnissaminnik taanna periarfissarsiornissartik kisianni eqqartorpaat. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqilerput. Imerkuisoorsimagamikkit. Kanertilluarpaalaarlu. Dommerit sikkerniarput. Minutsit 18, sekundit 40 ingerlareerput. Målit isertinneqartut aqqaniliinnaapput katillugit. Tassa tamarmik sakkortuumik malunnaramik assersuisut. Nagdlunguaq, Nuno Lars Olsen, Ulrik Berthelsen, Anders Kortsen. Nuno Lars Olsen, Ulrik Berthelsen. Piffissaq ingerlatilluarlugu pingaarput. Ulrik Berthelsen isertitseraluarpoq målillu niulaarlugit. Nuuk 15 sekund suli ataatsimik amerlanerullutik. Angumeriassanerpaat isertitseriarnissartik. Miki Olsen, Gustav Ostermann Egede sinaanut. Knud Madsenimut, Knud Madsen, alloorpallaarsimammat. Nagdlunguup arsaq tigoqqippaa, naammatsipput. Karl Rosbach. Iseqqissimavoq. Nuno Lars Olsen. Ulrik Berthelsen. Passiivilluni arsaq tuniorpaat. Karl Rosbach, Nuno Lars, Ulrik Berthelsen, Nuno Lars, Ulrik Berthelsenimut, Karl Rosbach. Uani. Susoqarsimaneq. Skifte. Kalimini annersimalluni Nalasaq dommerit. Unitsikkallaramikku arsarneq. Suu, ussersorput immaqaana Milan Olsenip parnaarsimalluni sussimagunaraa. Tassa takujuminaatsunik ilaannikkut ajortuliortoqalaartarami. Ja, Nuno Lars uani. Paariamiuk. Tassa tamakku unamminerup iluani, unamminerit ilaat kampimi ingerlasartut. Ilaannikkut takuneqartarput. Aap. Nagdlunguaq, Ulrik Berthelsen, Nuno Lars Olsen, Milan Olsen, Karl Rosbach, Ulrik Berthelsen, Karl Rosbach, sinaanut, Minik Rasmussen, aamma pissillualaarluni. Tassa Nagdlunguaq isaatitsinissaminnik periarfissarilluarpaa sinaani, qeqqaniittut Nuuk assersuisut qeqqaniittut nukittunermik, taavalu massakkumut Nagdlunguaq assut isertitsiniartarnertik qeqqatigut ingerlanniarsarigaluaramikku iluatsippianngitsumik. Torrallaapput aatsaannguaq isuaniittuminut tunniukkamikku. Nuuk arsamik ingerlatseqqipput Miki Johnsen, Knud Madsen, Jørgen Madsen, Knud Madsen. Isertitseraluarpoq Suersaq Nathanielsenimilli asserluarneqarluni. Aputsiaq piaa. Knud Madsen, Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Sermersuup killianut tunniutaraluarpaat, iluatsinnaguli. Nagdlunguaq. Kisianni siumut, Karl Rosbach. Aamma sinaanut, Ulrik Berthelsen. Taatsiaq Bo Villadsen. Takussavarput. Ulariup aamma arsaq inissilluannginnamiuk Taatsiaq eqquinnaramiuk. Nuuk. Jan Madsen, Knud Madsen, Miki Johnsen, arsamik ingerlatsipput. Oj, arsaarpassaarpoq. Arsaarpassaarpoq. Knud Madsen. Nagdlunguaq. Ikiastaas mål ataasiinnanngortissallugu periarfissaqarput. Nuno Lars Olsen, Ulrik Berthelsen, Milan Olsen, Ulrik Berthelsen, Karl Rosbach, Nuno Lars Olsen. Sermersuup killianut. Milan Olsenimut arsaq tunniuteriarneqartoq. Iluatsingajavikkaluarpaat. 3 meter. Nagdlunguarmiut titarnernerueriarnissaminnik qulaatigut tuniseriarnissaq sungiusarsimasuugunikku tamatigut iluatsittarsimassagaluarpaat Milanni arsartuni allaninngaanniit anginerungaatsiarami. Qummut silaannarmuinnarsinnaagaluarpaat. Aamma akugassaanni taava Milanni piareerluni inissilluarluni skråstillingeqarluni. Nuuk team timeout. Uku naammassippata, eller halvlegippat. Vi går lige tilbage til startopstillingen igen. Vi skal lige have den der omtryk på angrebet igen. Gerne komme lidt længere bagfra. Vi kommer ikke så langt frem. Så hvis vi kommer lidt længere bagfra, så har vi chance for at komme op og skyde. Bare for et lille pres, måske en russer, et eller andet. De har meget fokus derinde på Duku lige nu. Så pas på med de der indspil, fordi de ligger tæt på ham. Og ellers så Duku så rykke ud om siderne i stedet for, så vi ikke kommer til at stå med de helt store derinde i midten, ikke? Ja, hey! Hey! Tassani saassussinertik eqqartorneruaat Nuummiut, Thorkild Rødskov Jensen sungiusaasuata eqqaavaa saassussinerminni Miki Duku tuniniarpallaarnagu tassa Nagdlunguarmiut eqeersimaarfigisorujussuugamikku inuit pingasut sisamat taqqamani mattuteqqaagamikku Miki Duku taamaammat sinaatigut taavalu silataaniit uku arsaq tigunnginnerani aallareertarlutik periarfissaat annertunerussapput isertitseriarluarnissaminnut. Suu, holdi tamarmi illugiillutik assersuisuit qeqqani eqeersimaarluaramik. Aamma takusinnaavarput isertitani massakkut 12 minutsit 23 sinnerlugit ingerlareersut. Amerlagisassaanngillat arsaq isertut. Tamarmik assersuilluangaatsiaramik. Saassussinerminni aallartilluarnerit tassani immaqa unamminermut ajugaannissamut periarfissaqarnissaat takorloorsinnaavarput. Soorlu aatsaannguaq takuarput, Miki Duku Sørensen tunineqaraluarpoq, sanianiittut mattutipalluppaat. Eqeersimaarfigisorujussuuaat arlaliuteqattaarpaat. Johnsen. Gustav Tamani. Pissilluaqaluni. Tassa Gustav Ostermann Egede uani tallimassaa isertitani isertippaa. Nagdlunguarmiut immaqa eqqarsaatigisariaqassavaat qanoq isillutik Gustav Ostermann Egede unikaallatsisisinnaanissaa. Tassa skævt femmerimi immaqa taasartagaa taanna femmer bakkip nalaani siuartillugu periarfissaasinnaavoq. Anders Kortsen arsaq inissilluaqalugu. Isertitsivoq. Takusinnaavarput una arriitsinnerani stolpi. Attoqillaarlugu. Nagdlunguaq arfinileraartillugu. Anders Kortsen isertitsivoq. Tassa Kaali Rosbachip bakkimi fintitallannerani Andersip paarsisua ilummukaallannerani Andersi inissanikkami. Nuuk saassussivoq. Gustav Ostermann Egede, Jørgen Madsen, Miki Johnsen. Aamma Miki Johnsen. Isertitsilluni. Quliiluaartillugu. Miki Johnsen. Nuuk arsartuinik Gustav Ostermann Egede aamma Miki Johnsen marluinnaallutik isertitsinikuupput. Aamma Karl Rosbach. Unitsinneqannginnini atorluarlugu. Tassani immaqa Nuuk assersuisuisa siuarfiisuunikkut periarfissaqarnerussagaluarpoq Kaali unitsinniarnissaanut. Kaali sukkasuukasiugami sanimut aallariallaqqilluni unitsianngikkaanni ilumut pulaariallaqqinnermi. Nuuk, Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen, Jørgen Madsen. Gustav Ostermann Egede isertitseraluarpoq, Suersaq Nathanielsenimilli arsaq isserluarneqavilluni. Lars Møller, Ulrik Berthelsen. Lars Møller isertitseraluarpoq. Ataatigut målillu uniorlugit. Nuuk, siumut arsaq ingerlappaat. Minutsit pingasut affarlu amigaataapput muminnissamut. Takussavugut uku trinngorniuttut. Muminnermi naligiissanersut imaluunniit arlaat siuaqqalaassanersut minutsini kingullerni. Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen. Ulrik Berthelsenimit assersorluarneqarpoq. Gustav Ostermann Egede siuarfigineqannginnami affaannarluni isertitsivoq. Nuuk quleraartillugu. Nagdlunguarmiut pausernermini eqqartortariaqassavaat inuit taakku marluk qanoq unikaallatsissanerlugit. Gustav Ostermann Egede aamma Miki Johnsen. Karl Rosbach isertitseraluarpoq, målillu napasuat orlugu. Imaalitti Nuuk siumut. Ui. Kaali tassa taakku pikkoriffilluinnarfigigamiuk. Pisseriasaarluni isertitsereermat taamaammat forsvarimi asseruminaatsorujussuupput sukkasarnermut. Tassa pakasartarpaa taamaasilluni. Ukiut ingerlanerini aamma måli qasserneri taamatut isernikuunerput. Tusind angusimassavai ukiorpaaluit GM-eqataasarnikuuvoq. Unammiut arsaq katappaat, Karl Rosbach. Siumut. Minik Rasmussenimut. Minik Rasmussenili Miki Johnsenimit paarineqarmat. Frikast Nagdlunguamut, minutsit 28, sekundit 20 ingerlareerput. Nuuk quleraaqavoq, Nagdlunguaq arfineq-marluk. Minutsit ataaseq affarlu qaangiupput mumissapput. Ulrik Berthelsen, Lars Møller, Karl Rosbach. Lars Møller, Ulrik Berthelsen. Sinaanut, Anders Kortsen, isertitseraluarpoq. Paatsiaq inissisimalluarpoq. Aatsaannguaq måleriarnera Annassip qaamasimagunarlugu sukkoornersoq. Assut taanna inuusuttuarannguaq pikkorippoq Paatsiaq. Minutsi ataaseq amigaataavoq. Takussavarput Nuuk uani saassussinermini siuaqqanertik ataatsimik ilaqqissinnaaneraat imaluunniit Nagdlunguup arsaq pissarsiararlugu kiliseqqissinnaaneraat muminnginnermi arsaq annaavaat. Nagdlunguaq siumut saassussivoq. Karl Rosbach. Aamma Paatsiaq. Paatsiaq Nielsen. Nagdlunguup angummateqqinnginneranut. patsisaanerpaavoq. Aap. Nagdlunguaq periarfissaqaqattaaraluarput. Periarfissangaatsiat. Aappi, isertitassagaluit arlalippassuit Taatsiap tigoqattaarpai. Miki Johnsen, Jørgen Madsen, Gustav Ostermann Egede. Nalunaaqutaq utaqqivaat naammassigaluarnissaa. Aamma titarnerup killinganut iluatseraluarpaat. Assut taakku immikkoortumi siullermi eqqanut tunniuteriaraluartakkatik stregimut iluatsinngitsooqattaarpaat. Pausimi eqqartugassaanni ilaalluinnarunarpoq taanna. Immikkoortup aappaa aallartinngileraarpat. Maanngaanniit Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. Finalertussat.